Udala ezinsuku nasi ila isimo azosiya nale umekona umesekona udala Nasipila isi siyamlalela Incwadi kaMalaki chapter 3 qala phaa kuverse 7 lithi izishumi nentsikelelo kaYehova ususela kwemihla yoyihlo nimkile eminyiselweni yam Jesus anayigcina uyilani kum ndibuyele kuni utsho uYehova womkhosi nithi ke sibuyele ngokuthini na umntu angamqhatha na uThixo ukuba nindiqhathe nje nithi ke sitheni na ukukuqhatha kwizishumi nemikhulu niqalekisiwe ndisiqalekiso noko ke nipikele nokundiqhatha nina uhlanganini nonke niphela 10 ziziseni izishumi zonke ishumi endlwini yobungcwele bam ize ke kubekho ukudla endlwini yam ngoku nindicikide ngale nto utsho uYehova womkhosi ukuba andisayi kunivulela na iingcango zezulu ndinithululele intsikelelo kude kungasweleki lutho ndoyikhalimela intombi edlayo ngenxa yenu haleluya ingazonakalisi iziqhamo zomhlaba wenu ungaphunzi umdiliya wenu entsimini utsho uYehova womkhosi zonke iintlanga ziyakuthi yimayolo ngokuba niyakuba lilizwe elinantsileyo utsho uYehova wemikhosi amen Amen. apha ke kuthethwa ngeshumi uthi uThixo simkile kwimimiselo yakhe Nkosi yam. asiyenzi ngendlela Jesus asixelela ngayo asinikele ngale ndlela funeka sinikele ngayo kuyo sinikela ngokwethu indlela uthi ke masibuyele kuye azokwazi ukubuyela kuthi uthi ziziseni zonke izishumi endlwini yam yobungcwele bam endlwini kaNkulunkulu ke izishumi ziyakhutshwa umntu ophangelayo Jesus 10% isishumi sakho uyayazi bafuna ukuyikhuphela xa uphangela leyo into efuneka ihlale isengqondweni ayiyo into sokumane ufuna siyithethe kuba umntu uyayazi uba ishumi funeka sikhutshe ishumi siyasebenza bethunani haleluya ishumi senza umsebenzi omhle apha kule ndawo asityiwa isishumi siyakha Jesus siyazonakele siyalungisa ishishumi and ingase umntu xa sikhupha bethunana sikhuphe nentliziyo yakhe yonke ungathandabuzi ungatsibatsiba uthi hayi sisikhuphe kule nyanga ndiyosikhupha kwinyanga elandelayo awusizise umfundisi esishumi sisishumi esiza kunceda kwebandleni not umfundisi ekusikhupheni kwethu esishumi bethunani ishumi siyasikhusela ekusikhuseleni kwethu neefemeli zethu sixhumeke kozishuma sibasithandazayo usifake emvulupheni endlini uthi Thixo andibeki mna qha nefemeli yam nekude nekufutshane ndiyeleza kwesishumi endikuyenzeka yonke into ekuyenzeka ngokhona lungekho khona konke nokwenzeka ishumi ke siyasibona bethunani simile ngaso nangoku nasi apha eCovid imile inyama izawuma endlini yethu siyayenza ngesishumi esisikhupha singenantandabuzo singasho uba sisapho umfundisa esisinikile yena bethunani sibheke kusakhiwo uthi ke ndawo ikhalimele intombi edlayo haleluya ezimalini zenu nqunqutsi Jesus so uthi xa kasayisiyekela le bethunani
imali zethu zithuleni zinkumbi uthi uzasilwela kuza kwenzeka xa ukuthethileyo uthixo kuyenzeka into efuneka basibe lokhulu apha ngaphakathi ukuthi uba nyhani ngenene kuza kwenzeka. Masikhupheni ke bethuna abantu abaphangela ishumi Jesus. ngoba ke funeka sikhona sizokusebenza, ngoba xa singakhuphi ishumi akukho nto izawuhamba ebandleni bethu nani. Yonke into iyathenga, ayikho nje yamahala. Namalaphu athenga kosishumi. Siza kunikela ke bethu nani nantoni into athi ube wayilungisa endlini uba uzawunikela. Uyazazi uyazi umuntu uyazi impokotho yakhe, andiyazi nalokuthi uye nothixo wakho yazi impokotho yakhe. Ongenanto ndithanda uyiphinda-phinda ke into bandiyithetha apha ndithi ongenanto sukuzisola ngokungena kulaa mnyango unikele uthixo. Naxa ungenayo into sukuhlala endlini uthi mandingaya kulapha kokunikela. Hayi uthixo akafuni imali yakho, ufuna wena intliziyo yakho apha enkonzweni. Yiza unayo ungenayo ngena emnyangweni kathixo uzothandaza apha uze uthixo akuzanga mntu nakuzanga kuthi. Hallelujah. Loo nto umntu ebeyilungisile bekunani ntoni andizothi rhola i-100 rand, 1,000 rand, no, ne-10 cent inkulu gqithi yona imali inkulu. Ingene entweni iyasebenza, asibizi imali inkulu. Loo nto umntu anayo anikele ngayo endlini kaNkulunkulu izawungena endaweni ngamandla, izawuvingca mhlawumbi isixhobo esikhoyo izawuvingca bethunani. Ndicela ke bethunani ngokusithoba okukhulu loo nto umntu anayo. Ongenayo selenikela ngamnaxhala. Ungaxa bebona abantu besizithiyo bezokunikela masithi onkosi hayi uthixo uyakwazi uba kunayo and akuzoyiba kaloku and imali ebiweyo ayifuneki unikelwe ngayo apha enkonzweni. Uthixo akayithandi loo nto. Cela xa ungenamali umntu ungayibi uba ndiyacela. Hallelujah. Loo nto umntu ebeyilungisele bethu nana ndicela sizokunikela cela kuhlakele